Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. لا سيما المسلمين، فعاملهم بالشفقة الكاملة حتى من يعاديك ويحسدك، فإن الإنسان ضعيف، فاشهد حقيقة ضعفه وضعف ضعفه، وارحمه ولو كان في حال عداوته لك، فإنما يرحم الله من عباده الرحماء. Supaya kita samuanya sanantiasa mandapat curahan tambahan dari rahmat-rahmat Allah mulai sakarang sampai ka dalam surga. Kita handaknya berusaha ikhtiar sambil berdoa, yaitu dengan berperangai, perangai yang paling utama, yaitu bersifat maras kasihan kepada seluruh ciptaan Allah, baik yang mempunyai ruh maupun yang tidak mempunyai ruh, terutama orang-orang yang membaca dua kalimah syahadat di mana pun berada. Maka hendaklah engkau bergaul dengan sesama Islam dengan membawa maras kasihan hati kepada seluruh mereka itu, terutama orang Islam yang engkau marasi sempurna itu, yaitu orang Islam yang memusuhi ia akan engkau, atau orang Islam yang menghiri dengki ia akan engkau. Jadi diumpamakan diri kita, wujud kita ini dari ujung rambut sampai ke ujung kuku adalah lampu rahmatnya Allah. Tidak ada di badan kita yang bukan rahmat Allah. Misra rahmat Allah di badan kita. Maksud badan di sini mulai ruh sampai jasad. Kemudian lampu ini bernyala, maka cahayanya supaya kita sampaikan ke seluruh ciptaan Allah. Nur yang ada di badan kita disampaikan cahayanya itu kepada seluruh ciptaan Allah, yaitu rahmah, sifat maras kasihan tadi. Lebih-lebih lagi yang kita marasi itu dengan maras yang sempurna, orang Islam yang memusuhi ia akan kita, atau orang Islam yang menghiri dengki ia kepada kita. Jelas aja kah? Jelas kah? Jadi kita diperintah supaya lampu nang di awak kita, lampu rahmat, jangan dicopot atawa diambil Tuhan atawa pecah. Lamun pecah lampunya, cahayanya kadada lagi, bahkan membahayaakan ka urang lain karena urang lain bisa kasalukutan. Konslet. Kalau sudah hilang sifat maras kasihan, konslet listriknya, kabakaran di rumah tangga. Kalau kita sudah kada maras kasihan lagi, rumah tangga semuanya berantakan. Bini kita sariki, Laki disariki, anak dimarahi, dangsanak kada dikatujui. Pokoknya rumah tangga kita menjadi api kebakaran. Apabila sudah di rumah ini hilang sifat syafaqah kamilah. Padahal selain daripada ciptaan Allah, ditambah lagi sama-sama Islam, ditambah lagi sudah menjadi kulawarga, balaki babini, sudah jadi sarumah. Maka penting sama sekali masalah maras kasihan ini, supaya kita umpama jua dosa nang sudah dikaji, kita jauhi dengan taubat. Kamudian suruhan Allah sudah digawi jua. Kamudian kada melihat lagi kaburukan-kaburukan makhluk Allah, lalu diberikan tiket untuk husnul khotimah. Tapi apa artinya kalau hanya begitu aja, tanpa limpahan rahmat Allah? Ini nang paling terakhir. Sesudah mengenal Allah dan lain-lainnya daripada rukun iman nang enam, sesudah mengenal rukun Islam dan maamalkannya, kemudian maamalkan akan akhlak-akhlak yang disebut di dalam setiap sifat 20, seperti wujud semalam, zikir, qidam, syukur, baqa, istighfar, dan seterusnya daripada akhlak-akhlak itu. Disambung pula supaya kita ini menjadi urang takwa. Takwa itu menjauhkan nang dilarang Allah. Sudah dilajari nang dilarang Allah atau dosa, sudah saban butingan nang di anggota tujuh, kamudian dosa nang seluruh badan. Kitabnya ada untuk dimutalaahi, bukan mandangar banar aja. Kalu mandangar, limbahnya bulik hilang. Ini kitabnya dibacaakan, bah bulik kawa pulang mambuliki di rumah. Kamudian selesai nitu, lalu pambagian dosa nang ganal lawan nang halus. Apabila nang ganal, maka untuk menyelesaikannya harus dengan taubat. Nang halus cukup dengan sumbahyang lima waktu sudah dihapuskan. Kamudian nang halus bisa menjadi dosa besar disebabkan anam perkara. Di antaranya waktu mengerja dosa nang halus itu katahuan urang lain di tangah umum dan lain-lainnya. Kamudian lalu bahaya-bahaya dosa supaya kita takutan malaksanakannya dan supaya kita ampih manggawinya apabila tagawi dosa nang sudah dikenal beberapa hari nang dahulu dibacakan itu, yaitu bahaya-bahayanya. Di antaranya seumur hidup siang malam kita mangaji, balajar ilmu, kada dibari Tuhan paham, tatap bungul, masuk di talinga kanan, kaluar di talinga kiri, kada mau barikit, apalagi maamalakan. Siang malam mangaji, ya tapambabal, kada mau barikit, kada mau ingat, apalagi mamakai. Gara-gara masih kotor lagi. Biar mangaji ka luar negeri, limbahnya bulik baujung sasengot, maksudnya baujung umur tuha. Lamun alim atau berhasil, kada jua. Tapi lamun dosa sudah diampihi, kada mambuliki lagi, walaupun mangaji di rumah haja, insya Allah menjadi urang nang mulia, yaitu al-ulama warasatul anbiya, menjadi urang alim, khalifah Nabi. Yang penting dosa dijauhi. Ilmu dari Tuhan. Kada maunjuk Tuhan kecuali lawan orang nang kada badosa. Lamun dosa digawi, Tuhan kada maunjuk ilmu kapada urang nitu. Ruginya kita manuntut ilmu, siang malam duduk uyuh pinggang, baongkos banyak duit habis, mata kalat. Sakalinya kada bahasil. Aturannya kalu sudah 10 tahun mangaji manjadi ulama. Tapi kanapa labih dari 10 tahun, akhirnya bukan manjadi ulama, tatapi jadi nang lain pada ulama mintu aja sudah. Nah, apang kababanyakan, ada nang jadi itu, jadi ini, jadi, tapi asalnya sekolah. Memang dasarnya sekolah, tapi sakarang jadi apa? Apa melanjutakankah? Apa menerusakankah nang disekolahkan itu, atawa ka mana larinya? Nah, itu disebabkan dosa. Sadar kada sadar, terserah. Apabila bersifat tawadu, pasti menyadari, pasti mengakui bahwa aku adalah badosa. Buktinya kada bahasil. Ya katida banyak banar kaluar ulama-ulama khalifah Rasulullah par tahunnya nang sanggup manggantikan guru-guru nang sudah maninggal nang dahulu-dahulu. Tapi kanyataannya lain dari nang kita maksud. Kalau dunia, satahunnya barapa nang jadi doktorandus? Sampai labihan pagawai. Tapi kalau guru, tidak ada kata-kata labihan. Yang ada hanya kada cukup guru. Padahal nang mangaji kitab banyak banar. Nah, kanapa nang mangaji ni kada bahasil? Buktinya samacam aja. Masalah tajwid, makharijil huruf, itu aja dulu. Kanapa jadi banyak nang kahada fasih? Tidak ada lain sababnya adalah karena dosa. Seandainya dosa sudah habis, niscaya dibari Tuhan, diunjuk Tuhan ilmu fasih membaca huruf. Apabila fasih membaca huruf, maka kada kakurangan imam. Kada ragu-ragu lagi mangikut sumbahyang berjamaah, karena imamnya fasih, khatibnya fasih. Tapi kalau dosa ada, tajwidnya kada dibari Tuhan, lalu bacaan kada fasih, lalu jadi imam kada sah, karena ummi darajatnya, bukan qari. Apabila menjadi khatib, sedangkan khutbah itu menempati dua rakaat zuhur, jadi hukumnya sumbahyang. Oleh sebab itu khatib wajib baudu, kada boleh batal udunya. Apabila membaca khatibnya kada fasih, maka dua rakaat sudah nang kada sah sumbahyangnya. Apalagi inya jadi imam pulang, lalu tesalah pulang membaca huruf Fatihah, samasjidan mulai di dalam sampai kaluar masjid kada sah Jumatnya, Karena nang jadi khatib imamnya bukan qari tetapi ummi. Apalagi ditambah pulang tuan khatib dan tuan imamnya makanannya saban bulan manarima duit nang sudah dikatahui hasil daripada nang haram. Kanapa jadi kada kawa maninggalakan nang haram? Dosa. Tuhan kada mambari taufik untuk maninggalakan nang haram. Tuhan kada mambari taufik untuk mangarja nang halal, kacawali urang nang taubat dari sagala dosa. Nomor dua, sasudah kada dibari ilmu urang nang masih badosa, yaitu rizkinya diambil Tuhan barkahnya. Samastinya apabila rizki itu dapat, maka inya bartambah dekat dengan nang mambari. Lihat kucing, apabila dibari oleh manusia makanan dan iwak, maka si kucing tadi manggiring lawan nang mambari tadi. Duduk di higa amun sidin duduk, bajalan manggiring lamun sidin bajalan. Karena si kucing tadi nang kaya paham cara-cara tarima kasih. Baparak lawan nang mambari. Adapun manusia, apabila dibari Tuhan rizki sampai bakalabihan rizkinya, ya kapakaian banyak, duit batambah, rumah baganal, makan minum nyaman-nyaman, paguringan bagus dan sebagainya. Tapi kanapa tingkatan ubudiyah, tingkatan wirid, tingkatan ibadah, kanapa jadi marosot? Tidak ada lain panyababnya dosa. Maka tambahan-tambahan rizki itu bukan nikmat, tatapi namanya istidraj, yaitu lanjuran. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun, wa umli lahum, inna kaidi matin. Innallaha yumli lidzalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Kami malanjur akan mereka itu, sakira-kira mereka itu tidak merasa lanjuran tadi, bahkan merasa, aku urang nang sudah wasil, aku urang nang sudah mencapai derajat soleh, cucuk lawan ngaranku Saleh. Buktinya aku rezeki datang terus, kada dingalihi. Nang mamenderi mambisiki nitu hantu iblis, nafsu, dan bungul. Tu nang mamenderi. Marasa soleh, buktinya rezeki nyaman datang terus. Padahal ingat lawan Tuhan manurun, wiritan-wiritan tatinggal. Bah napa gawian? Arene reno sadono, kasitu kamari habis waktu. Istilahnya dibari oleh Tuhan, limbah maambil dibawa tajun. Kayapa pa tajunnya? Limbah tuntung makan, guring. Limbah bangun guring, makan. Limbah tuntung makan, guring. Mbah tuntung guring, makan. Pas bagar, ujar Arab sapi. Tangah malam pang pulang pukul 4. Parak banar subuh sudah. 3/4 jam aja lagi. Urang bang pukul 4. Jam beker babunyi, reng. Sakali bangun pukul 4, alhamdulillah. Baapa bangun? Mamatii bunyi jam, limbah itu guring pulang. Padahal duit batambah, kada ngalih mancarinya. Pakaian, minuman, makanan, rumah tangga luar biasa. Ujar si samut jakanya bapander. Kamanalah utak su Tuan Haji nitu maandak? Taga samut kada bisa bapander. Dibari macam-macam, sakalinya harau mamalingi. Artinya mamalingi itu mambari burit lawan nang mambari, kada mahadap. Jaka istilah urang balajar lawan guru tah, puluhan tahun guru malajari inya, sakalinya kada hera-heran lagi lawan paguruan, kada batarima kasih, kada mambalas budi. Durhaka ngarannya itu. Wa umli lahum, urang itu aku berikan tempo. Antara dua tempo ni. Pabila inya sadar, taubat inya, babulik inya baparak. Tapi pabila inya tatap kada sadar jua, inna kaidi matin. Sasungguhnya siksaanku sangat kuat. Di dalam hadis, Allah Ta'ala memberikan waktu bagi urang-urang nang barbuat zalim. Apabila sampai waktunya habis, maka tidak bisa urang zalim itu melepaskan diri dari siksaan Allah. Kalau dahulunya pukul 4 malam bangun, lakas ka pauduan, lalu baudu, lalu sumbahyang, lalu baca Quran, lalu mambaca istighfar Hasan Basri, lalu mambaca Dalailul Khairat, lalu berdoa lawan Tuhan, hanyar sumbahyang qobliyah subuh, hanyar sumbahyang subuh, kamudian lalu batarekat Syekh Samman Madani, lalu tarekat Aidarusiyah, lalu tarekat Ahmadiyah atawa Idrisiyah, lalu pulang zikir At-Tasiyah, lalu sumbahyang akan isyraq atau duha, nang wayahini kada lagi sudah. Bangunnya urang sudah komat, bah tuntung sumbahyang subuh ka dapur mancari makanan minuman, jauh banar sudah. Jauh sudah. Kada bisa batarima kasih lawan Tuhan, sasar baundur daripada Allah. Tunggu, jar Tuhan, wa umli lahum inna kaidi matin. Innallaha yumli lidzalim hatta idza akhadzahu lam yakun, apa, lam yuflithu. Jadi, ilmu kada dibari urang nang badosa, rezeki kada baberkat. Arti rizki nang babarkat itu sama lawan ilmu nang babarkat. Ilmu nang babarkat itu ilmu nang mahampirkan diri kita kapada Allah. Nah, rizki nang babarkat itu rizki nang manjadi jambatan kita untuk mendekatkan diri kapada Allah. Apabilanya cagar bajauh lawan Tuhan, itu namanya bukan berkat, itu namanya lanjuran. Waspadalah, waspadalah. Lalu takutan mangarja dosa nang balum. Nang sudah pang takutan kada bataubat, lalu bataubat. Cara bataubat sudah salasai dipadahakan. Bersih sudah. Dilajari pulang pakaiannya lawan baharum-harum, babagus-bagus, yaitu kawajiban-kawajiban. Di antaranya kawajiban di hati dan seterusnya. Sudah salasai nang itu, lalu nang dikhawatirkan yaitu mati kada baiman. Supaya mati baiman, dibacaakan kitabnya nang ringkas. Isinya hanya satu, yaitu kada bulih melihat kakurangan urang lain sadikit pun. Wajib kita itu buta dari aib urang lain. Tatapi kalu aib diri sendiri, maka wajib kita bakacamata mamariksanya. Urang barataan bagus, kita kadada bagusnya. Nang kaitu lamun handak mati baiman, tarutama di rumah tangga dulu. Malihat sesama nang di rumah tangga ini kebaikan masing-masing. Jangan malihat kakurangan masing-masing. Umpama bamadu, nang saikung malihat kabaikan nang saikung, saikung malihat nang kabaikan saikung, nang badua nini malihat kabaikan nang saikung nini. Jadi bamadu itu pabila malihat kabaikannya, kada malihat kakurangannya, sudah ada tiket gasan mati baiman. Tapi kalu masih malihat keburukan akan madunya, itu tiket mati baiman balum dapat lagi. Lamunnya mati pas kada baiman, tiket kada bisi. Maka mati itu, ujar Nabi, di akhir zaman banyak mandadak. Banyak mandadak. Nabi mamasani, ikam di akhir zaman jangan tapi kaluar rumah. Lalu kita hubungakan mati mendadak dengan jangan tapi kaluar di rumah, perintah Nabi nih. Pertama, Nabi madahkan banyak mati mendadak. Nang kadua, jangan kaluar rumah. Napa hubungannya? Coba lihat. Adakah urang nang di dalam rumah mandapat kacilakaan dirujuk motor? Nang rajin kacilakaan dirujuk motor, dirujuk sepeda motor, rabah di sepeda, musti di kartak. Kartak itu luar daripada rumah, cucuk Nabi mamadahakan. Maka matinya mandadak. Nah, di sinilah kita nang sudah tuha-tuhaan ini jangan mandidik anak-anak kita nang balum baakal. Jangan sampai kita malajari anak kita mati mandadak di tangah jalan. Coba kalu anak kita itu balum masanya lagi berakal, sudah naik sepeda, lalu kuliling-kuliling di higa rumah. Sawaktu-waktu nang ngaran kananak kada baakal, tak rabah sepedanya, tadahulu kapala nang gugur. Kapala nang gugur kananak nini gugurnya ka semen, maka manjadi geger utak. Dibawa ka dokter, dibelah utaknya, mati. Jadi jangan dikira Jepang-Jepang nang maulah sepeda-sepeda halu-halusan itu adalah menggembirakan anak urang Islam. Bahkan di sana tipu daya setan dan iblis untuk supaya anak-anak urang Islam ini banyak nang mati mendadak. Sadarlah. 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 Kalau sepeda itu kita ampunnya, diinjamakan ke anak urang, lalu anak urang rabah, lalu geger utak, nang kaya mapa pulang masalahnya? Ini bisa terjadi bunuh babunuh. Nyawa jua meinjami anak unda sepeda, habis anak unda pecah kepalanya gugur. Kadakah jadinya? Atawa sepeda motor diinjamakan lawan kawan, tarujuk lawan motor terak, maka kada bisi sepeda motor anak unda jar, nang di higa rumah mainjami, lo datang ai mambawa kapak. Gara-gara nyawa, anak nyawa mainjami anak unda sepeda motor, jadi sampai anak unda tarujuk apa? Terak. Turun nyawa lawan kapak sabuting. Lalu jadi permusuhan dendam nang berkelanjutan. Jadi, nang ulun sampaiakan ini adalah hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu rahmat. Sidin itu lampu nang mamancar-mancarakan rahmat ka alam samista. Supaya kita dan anak buah kita jangan kacilakaan di tangah jalan. Di akhir zaman jangan kaluar rumah, banyaki di rumah, kacabali panting banar. Tapi anak-anak kita kasian. Apalagi rumah parak sungai. Anak buah kita bajalan, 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 alasan kita baulah rumah parak sungai supaya nyaman bahera, kada mancium baunya. Sebab kalu bahera di sungai, tahinya bermanfaat kepada iwak. Padahal anak kita nang bisa bakunyung, apalagi nang balum bisa bakunyung, banyak nang mati lamas. Jadi, kalau sudah kita itu handak selamat, maka jagalah generasi nang akan datang. Jangan sampai cilaka di tangah jalan, jangan sampai mati lamas. Mudah-mudahan ini menjadi renungan kita, supaya kita jangan sampai berdosa lawan anak kita nang akan datang hidupnya sesudah kita wafat. Kada gampangan geger utak, sapeda rabah atawa sepeda motor rabah kada gampang. Biar bakupiah halim kada tahan jua. Ada kalu wahini kan masing-masing bahalim. Nang kupiah nang ada kacamata langsung di mukanya sini. Kaya urang nang di film barat tuh. Napa ngarannya? Ye, helm. Ulun ingat ngaran Tuhan, Halim. Nah. Mudah-mudahan almarhum Guru Haji Kasyful Anwar nang kita setiap pangajian bakirim Fatihah lawan sidin, saumur hidup kada pernah basapeda. Matinya sidin kada pernah gugur di sepeda. Anak buah kita ini cagarnya menurut lawan kita. Lamun kada sing obahan kita nini, apalagi nang sudah tuha-tuha nini nah, manukar sepeda nang BMW. Lalu nah bajalan nang sudah tuha, lalu mamakai sepeda BMW. Anu, kasian cucu kita. Ujar cucu, kai sama aku umur. Lamun kita jua pabila rabah, batis sampai. Ya kalo, kaya apa aja manjalanakan BMX itu putar, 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 sehingga tangan kita balapas sambil maninjak, kada papa, karena sudah bisa banar mambagi awak, manimbang awak. Tapi anak kita tatkala malihat kita basapeda BMX, inya umpat, inya balum bisa. Napa hasilnya? Rabah malulu. Baik lamun tangannya aja nang luka, lamunnya patah tangannya, lamunnya matanya takana setang, bujal matanya, lamun takana kapalanya geger utak, nang kaya apa urusannya? Apalagi bisi anak saikungannya. Nang diharapakan manjadi urang alim lamunnya gonol. Dimapa handak alim lamun lagi halus kasehatannya kada dijaga, kasalamatannya kada dipalihara. Mudahan kita tawadu, mudahan hati kita barandah diri, mau manarima nang hak. Apabila nang dipender ini hak, hati kita manantang, ngarannya sombong. Karena arti sombong, raddul haq, kada manarima kata-kata nang benar. Kamudian sasudah kada malihat lagi aib urang lain. Ada nini kan nasihat ngarannya. Sudah kada malihat aib urang lain lagi. Di rumah tangga aja dulu, terutama madu dengan madunya. Ini sangat penting. Biasa nang rajin bahahirian, nang rajin malihat kakurangan tu urang bamadu. Masing-masing malihat kakurangan kawannya, dangsanaknya. Itu biasanya. Jadi lamun mintu jelas banar sudah, nang cagar mati tak kada baiman jelas banar sudah. Kamudian ulun manyambungi nang tadi, biar dulu nang inilah aja, biar aja dipadahakan urang gaduh-gaduh babacaan, biar aja bacampur daur, biar ja sambungan nang tadi nah ada di hati pulang sambungannya. Masalah diri kita dan anak-anak kita, bahkan bini kita. Ayat Quran berbunyi, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah diri kamu dan kulawarga kamu daripada siksa. Di dalam hadis, "Irba'u ala anfusikum," marasilah segala diri kamu. Lalu kita hubungakan mamarasi diri dan menjaga diri dan anak buah, yaitu masalah kesehatan. Kita kaitakan ke sana. Allah Ta'ala bafirman, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat." Di dalam ayat lain lagi, "Kulu washrabu wa la tusrifu." Yang pertama, hai sagala rasul, termasuk umatnya, makan oleh kamu min sebahagian, thayyibat yang halal. Cucuk dengan selera, kada bertentangan dengan kesehatan. Itu thayyibat maknanya Cucuk, pertama halal, dua cucuk dengan selera, tiga tidak bertentangan dengan kesehatan. Kemudian ayat kedua, makan minum jangan limpat. Hadisnya, "Nahnu qaumun la na'kul hatta naju'a, wa idza akalna fala nashba." Kita urang Islam kada makan kecuali marasa lapar. Apabilanya lapar, lalu makan, kada mau kanyang. Itu kita. Kalu urang kafir, balain. Baluman lapar, makan sudah. Pabilanya makan, sabanyak-banyak. Itu beda antara Islam dengan kafir di bidang makan minum. Nah, kemudian, nang kita bicarakan di sini untuk diri anak buah hubungan kesehatan. Karena menjaga diri dan anak buah bidang kesehatan hukumnya wajib. Ini mudah-mudahan menjadi perhatian kita sabarataan. Di sini masalah kesehatan sudah dilaksanakan setiap hari Minggu semalam, dikiau, dipinta spesialis dokter babicara satangah jam sebelum membaca kitab. Pian masih ingat? Nang pertama masalah paru-paru, sampai kepada masalah jiwa, sampai ditutup pulang masalah keamanan, polisi nang babicara Kapolresnya, ditutup masalah pambangunan oleh bupati. Rasanya ulun masih banyak haja lagi dosa lawan jiran di sini, karena ulun kada tapi tahu di kasehatan. Jadi handak manjagaakan jiran masalah kasehatan, ulun kada sanggup. Oleh sebab itu minta bantuan lawan dokter nang ahli di bidang kasehatan masing-masing penyakit. Tapi karena waktunya hanya setengah jam, ulun merasa badosa lawan jiran. Banyak jiran nang kada tahu cara-cara menjaga kesehatan karena talinga kada mendangar. Dalamkan itu, waktu kita maadakan di sini dokter babicara masalah kesehatan, banyak nang ditalinga ulun nang kada nyaman didangar. Ada nang madahkan ulun itu mencari wibawa, ada nang madahkan ulun itu mencari nama, ada nang madahkan ulun itu mencari macam-macam. Dengan adanya majelis dilainakan dari majelis nang lain. Macam-macam lah penderan-penderan di talinga. Nang selalu ulun itu setengah malam mencocokkan air mata. Karena ulun manusia nang biasa jua. Bisa manangis jua mandangar pander nang kada nyaman. Padahal niatan ulun insya Allah kadada urusan nang kaya itu, kadada. Urusannya kada lain, handak supaya jiran ini tahu masalah kesehatan. Nang kadua, wala tusrifu. Ujar Tuhan tadi, makannya, minumnya sebahagian. Ayat nang kadua, jangan.